Chwng tini chini United Tiprasa Forum ni wngwi chwng uram uram no chini Tiprasa rokni bagwi podre pod rang ajijaknai lama rokno twiwi koklam panda rok chwng tubui tubui phailaio. Abo hai kheno chwng agriculture related chini rang puisa ajimung rokno twiwi chwng tini swk jora twi abo hai resource person chwng rutugwi manya wngwi tongmani. Tini chwng khoroksa chini Tiprasani bisingo abo hai resource person ba obo hai samungo belai kheno kwrwng kaham khe khlai tongnai khoroksa chini atano chwng manwi tongnai. Aboni bagwi chwng tini phai sok paijak chini Sunamura amchaio, kamini bumung tamo se kamo jana? Urmai, Urmai ke Sunamura amchaini Urmai kamio, Sipaijala district. Chini bwskango tongo chini ata okra, chini Krishna Debbarma, bo thangnai bisi kaibrwi kaiba romwi bini kamio, bini nokthaio bo a ponano hwnsinai ba na, a chara. A chara, a pona bo khlaiwi, fishery khlaiwi bo belai kheno successful, belai kheno tamo hwnai, swrwngjaknai ba rwktharjaknai abo hai remarkable bo kaisa samung khlai tongo. Obono khnamani yagulo chwng tini bini nogo, bini nokthaio, bini fishery khlaimani jagao chwng phai sok paijak. Chwng tini twrwk twrwk kok salai phuru chwng silainai, chwng buchilainai, bo bahai khe tamo khlai tong. Hwnkhe puilano lamsogo ata nono chini o kok salaimung pandao. Chwng kok salaimung panda bini o pukhiri rok, bini lake rok, bo je samung khlaimani oborokno naite naite chwng twrwk twrwk khwnaui thanglainai, bo buphuruni simi chengkha, bahai khe chengkha, tabuk bo obostai tong. Tai paithago chwng bini office o achugwi chini o kok salaimung pandano chwng mwthagwi lainai. Hwnkhe dara puilano sinani muchungnai, bisi bwswk rok wngkha nwng omo Ang chengmani? 2000 theke suru khlaikha ta puila. 2000? 2000 son theke suru khlai, puila o time tongma ta kaisa. Okay. Kaisa ni pore laboban nugwi ek bosor bosor aboni rang bai kaisa, kaisa, kaisa khlai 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 tabuk. Oh, okay, mane pukhiri kaisa, kaisa khe every year. Total 20 ta pukhur wngkha ta kotor bai chikon. Oh, oro, oh, pura area o nini 20 ta. Kotor kotor chikon. Abo bini 20 ta pukhiri tongo. Hwnkhe 2000 ni simi chengmani hwnkhe tabuk 2021 hwnkhe motamoti 21 bochor bai nwng o samungo kwrwngjak. Hwnkhe phaidi, chwng dara twrwk twrwk khe himlaite himlaite chwng salai thanglai. Hwnkhe 20 bochor romwi nwng je khlai tongmani dara, nini starting boroni simi chengkha, bahai khe chengkha, chwng aborokno kisa khwnai thanglai himlaite himlaite. Puila to mane nijini babuni amolni pukhir kaisa tong ta. Okay. Aro kisa misa khlai ongwi nugwi er pore aro kaisa lab rwkha ta. Abo wngkha kheto ta. A khetono chogwi abo JCB choliya borok bai se matal khlai. Aphuru ba JCB rok aswk kwrwi. Wngkha a kaisa, kaisa khlai, a khlaite, khlaite, khlai. Ta totally kotor bai chicken bai mane 20 ta pukur wngkha ta. Okay. Total wngkha 15 hectare ni swkang wngkha ta. Okay. Hwnkhe da nwng to tabuk a kotor jemon torwi phalo, a pona bwsa abo phalo. Hwnkhe nwng puilani simini da o a pona khlaimani samungno? Puila hwnkhe oino khan nini bwtwi twgwi khum rwgwi khlai ta. Okay. Hwnkhe khlaimani pore 18 porjonto khlaikha ta. Hwnkhe buini aro khlai pona gaham maya. Hwnkhe olo nije hatchery khlaikha ta. Okay. Aboni swkang hwnkhe a kotor kotor khlai phalo ta. Phalo. Erpore 18 theke suru khlaite wngkha ta, bwtwi nagwi, bwtwi no khum rwgwi, sara Tripura rajyo phalo, baire bo phalo, jemon Silchar, Karimganj, abo twi rok supply rwkha ta. Tabuk? Tabuk Manipur o rwkha sema. Lockdown karone bisi rok ma diya. Acha. Abo ki government supply de? Public supply. Public na? Mane nwng haino aro khlai tongnai borok? Farmer rok ta. Farmer rok. Krishok ta. Government supply rok na? Hwnkhe tabuk swk jora, mane, romni chwng thangnai bisi rokni kok phano jodi saka hwnkhe, nwng a pona phalwi ba bobo hai rangmarini ba bwswk, mane, poriman phalkha, a kotor bwswk rok phalkha hwnwi swngkha hwnkhe, kaisa lamsam figure chwngno sai da mano dara. Mano ta maya abo to. A kotor phalkha seman prai 10 ton ni bosor. 10 ton. 10 ton. Abo rangmari o saka hwnkhe bwswk rok phainai? 10 ton ni dhoro na kom se kom 200 taka khlai romdi ta. Acha. 10,000 mane 20 lakh. Acha, 20 lakh ni suru a kotor simi no phalkha. Okay. Re no phalkha, mone hoi 800, 2000 liter na kosol ta. Acha. 2000 liter, 1 liter puila phalo 1000. Tarpore jonte bazar market available ongkla, erpore 500, 700 ekhala. Dhoro na 2000 hangle minimum to 1 crore wngwi thangta. Okay. Hingke last year, last year ni kok na? Tar last year hingke o finger si link. Finger link 50 puisa theke suru khlai. 50 puisa, 60 puisa, 70 puisa, 80 puisa. Last e tor khlai 1 taka bo. Abo prai 20-25 lakh khlai ta. Okay, okay. Hingke totally dhoro na 2 ni upore, 2 crore no saka thang ta. Acha, last year ni kok last year ni sanani thangkha. Hingke aboni bisingwi to 50% khoros thalang ta. Acha. 50 mane ani khawan. Labour, doctor. Hingke season hingke 20 jon borok nang day night samung choli hingke. Kaisa kaisa beton wngkha kom e 12,000 khlai 16,000. Hingke technician beton wngkha 40,000. Okay. Assistant hingke 30,000. Manager tongo, office khoros tongo. Aw, aw. Hingke complete tabuk nini je staff, nini supporting staff khorok bwswk tong bebak? 22 jon. 22 jon nini, mane nono support khainai, o bebak naikol thani nono chubanai, 22 jon nini supporting staff. Okay, hingke 22 jon supporting staff no twi nwng khlai tongo. Last year ni, thanai bosor ni ta, thanai last year ni. Income ni kok sana thangkha almost mane mota mota figure o 2 koti hai. Aboni se 50% khoros ta thangkha. 50% khoros. 1 crore tiki ta. Tiki o ta na. Belai kheno tamo hwnai kha srangjaknai, belai kheno kha bachajaknai kaisa, tai swrwngjaknai, rwktharjaknai kaisa samung chini ata okra bo khlai tongo. Chwng khwnai mankha, bo sudu a riwi simi se, a bwsa phalwi, a torwi phalwi simi se yearly 2 koti taka ni bini turnover. Aboni bisingo bini net profit simino koti kaisa hairok bini yago bo profit manrwkmani kokno chwng khwnakha. Okay, dada, puilani simi ang je khwnamani, ang to obo hai samung rogo aswk expert ya ba, nwng je tamni renu, hwnkhe finger size, hwnkhe a kotor, a kotor to bujikha a torwi phalo. Tabuk o renu tai nini je o finger size hwnmani, abole tamo pherlaimung, abono kisa chwngno sai khwnarwdi. Renu hwnkhe a bwtwi a to ana mani 8 mas toto bodo khlai charwgwi bono bwtwi nagwta, bwtwi nagwi hwnkhe technician tong, doctor tong. Hwnkhe bono injection pushing khlai, bwtwi tikhlai, bwtwi abo hatchery o phunukano. Abo a hatchery 72 ghonta nangta khumani. Okay. A bwtwi khumani. 72 ghonta pore bo taibo 48 ghonta ma tong. Bo jemon twi riyok mani jatta. Erpore hwnkhe delivery rwta. Mane abo just a khumpai drop hwnmani wngkha. Mane ekdom mane gura chikon bwkhanai hai. Hwnkhe abono hwnkhe renu hwno ta. Acha, abo hai khe bo phalwi mano na? Abono besi phalo ta. Hoito 2000 liter. Acha, acha. Bosoro 2000 liter. Abo khe liter hisab se phalo? 100, mane so hisab ta. Ke 2 liter twlang, ke 500 twlang, ke 200 twlang. Acha, jani ja pukhri kono jai ta. Acha, liter o suppose ni, mane 100 gram o dhoro na 30,000 tiki ta. Mane jodi khlai no rwngkha nai. Acha, o je a bwtwi ni pore je reno hin. Acha, acha. Hwnkhe nini je o finger size hwnmani abo khe? O a reno no khiklai na abo 1 inchi, 2 inchi finger ling khlai ta. Mane taiksa tor kha. Taikisa tor kha. Abo chaida tong. Je reno khlai rwngya. Borok a finger ling no twlango. Acha. Hwnkhe joto borokno o je khumpai drop, abono twlangwi charwi abo charwi maya hwnlai, o finger ling no twlango ta. Just twlangkha, khiklai rikha. Khiklai rikha. Okay. Hwnkhe tabuk o je renu hwnmani, abono twlang khe jara twlangnai rok, borok le tamo tamo ma khlai phi extra borok? Abono puila pukhiro, mane, pukhiro jodi twi tongkha, pukhirni twi no pura phranai ma khibinai. Okay. Phranai minimum 15 din satung ma phranai. Mane pura twi ran rwui. Pura twi ran rwui. Okay. Ebore bini par rok poriskar ma khlainai. Khlai bai satung phranai, erpore abo twi dadi, twi dai chwndwi ma rwnai. Chwndwi ri phai erpore kaisa bithi tongo yong ni ta, cleaner hwnwi. A cleaner rwgwi 2 din pore hwnkhe renu khiklai nang. A renu khiklai phai khlai daily no aboni fish feed tongo, khoil tongo, aboni regular no time to time ma charwnai. Ma charwnai. Abo sato sato check ma khlaina reno titi khe na titi ya. Abo ojon tongan nang bihi chara khlai bo bohok phatina nang kom chara khlai bo sasta wnglak. Acha. Mane complete mane balance na rene abono ma khlai. Hwnkhe jara renu tlangnai borokni mane porishrom abo taiksa bangwi thango ta na. Mane puila bongni khlai. Borok bo to anthani renu tlangnai borok bo market o phalo. Finger link khlai. Oh, acha, acha, acha. Jaga, jaga, mane jara renu talangnai borok ekdom toro uino phalnai abo hai purpose abo talang ya. Abo besi talang, besi bag na abo talang. Mane anthani renu talangwi borok finger link khlai, erpor borok market o phalo ta. Bona tomro tomro khlai swnamwi borok taksa dam bari. Dam bari phalo ta. Acha, acha. Hwnkhe kwbang phalwi manmani bobo mangkuk renu da mankuk na? Ang le renu no besi phalo, finger link phalo. Borok le anthani renu talangwi borok nijini pocket. Borok to mota moti iro phai khlai ang trading bo rwgo. Acha, uri je renu painai rok no. Jara painai rok, tamo khlai khlai na. Acha. Nwng je bujiya khlai iro phai khlai 2-3 tongwi iro. Borok no naiwi, borok no swrwngwi phwrwngwi rw ta. Okay, hwnkhe borok ni disturb wngkhlai ano bo phone khlaiyo. Ani mo ai wngwi tongkha, ta khlai tongnai. Borok no sago. O guidance nangkha khe, nono phone khai. Hwnkhe nini oro je phaiwi tongwi o samungrokno nwng borokno phwrwngwi rohormani ba borok swrwngwi thangmani, abono bobo hai chargeable da mane? He, kuno ya. Acha. Kuno chargeable ya. Borok just phaikha, phaikha, oro tamo khlai khlai nang abono phwrwngwi rohor ta. Acha, acha, nini nogo no tongkha, ba nini tongthaio tongwi yakuino borok swrwngwi thango na. Acha, tabuk jora nwng to motamuti tamni 20 bochor, 21 bochor hai rokno samungno khlai tongo dara. Tabuk jora nini ro je renu phano hwnkha, nini finger size phano hwnkha, jara twlang phainai rok, mane, tamni nini fishery khainani bagwi farmer rok ta. Farmer rok, borokni bisingo chini Tiprasa, mane nwng hai Tiprasa rok ni songkha bobo hai rok wngna ba? Chini Tiprasa hwnle songkha kom ta. Belai kheno kom na? Obo hai kom. Obo hai samungo. Jemon Khowai tongo, Teliamura tongo, Gilatoli tongo, abo no Tiprasa bo tongo. Acha. Je kwrwi ya Rani Bazar tongo, Jirania tongo, Champaknagar tongo. Yang Jompui tongo. Hwnkhe sara Tripura ni borok no sara Tripura ni phai tongla. Phaiwi nini renu kaham mano hwnwi phai tongla. Hwnkhe nwng a kotor phalmani le ata abo ki bosoro waisa bai no da tisai phalwi khibi naki abo step by step? Step by step ta. Tor khlai budi kha market jat ba tau bazar kaham. Tak phal khlai bazar kaham. Abo di kisa. Achu bazar no kisiwi abo hai step by step time to time tisai phalo ta na. Okay. Hwnkhe ata tabuk jora nwng je obo aswk kotorma je tamni je nwng khlai tongmani, project khlai tongmani, o project khainani thang thani o nwng tamni bwswk rang marini simi nwng o samungno chengwi phaikha? Puila to buji kom, 20-25 hajar ni suru khlaikha ta. Pukhiri kaisa o akhi khlai cheng phuru. Cheng phuru. Jaga to nijini jaga no, babandi ni jaga. Abo 2000, 2000 theke arambo khlaikha ta. Mane 2020 ni kok rok ta. Erpore hwnkhe kichu kichu abar painabo nangkha. Gana guni paina kha ta. Jaga, mane kheto, pukhiri khurnani bagwi. Okay. Abo to nwng je waisa chengwi phaikha, hwnkhe aroni je income manmani, abo kisa kisa khlai kha ta. Hwnkhe nwng cheng phuru yago bwswk twi cheng hwnkha hwnkhe 20 theke 25 hajar amount twiwi pukhiri kaisa o akhi khlaiwi abono torwi phalwi income manmani aroni simi no. Aroni simi tei suru wngkha ta. Suru wngwi phaimani 21 bochor pore, ei, ta kabo nini tabuk pukhiri kotor chikon bebak miliwi 20 ta hai oro 15 hectare ta. Prai 100 kani jaga. 15 hectare, prai 100 kani jaga o 20 ta hai pukhiri twiwi nwng tabuk khlai tongo. Camera chagwi tongnaino ang sanai, pura o wngkhuno kisa guriwi phunuknani bagwi. Khe dara, tamo kabo government ni je support rok le nwng tabuk jora twi sannani nana nangkha ba sada sankha, sankhe bobo hai khe mankha? Government ni support to kuno ai twi tak pojonto kuno kisu maya kho, seman borok 12 lakh 50 hajar taka rwkha. Ar kaisa kwtal khe kari phaina bagwi. Acha, acha. Abo 50-50 Pradhan Mantri Matsya Sampada. Okay, 25 lakh taka ni. Wnglai borok rwkha 12.5, ang 12.5 rwkha, tai kaisa feet. Agi kwcham tei hatchery tongo le, tai kaisa khlain bai borok aswk support rwkha. Mane aro nwng government ni aroni 12.5 lakh mankha, nini self contribution 12.5 lakh, total project cost 25 lakh. Aro kaisa hatchery kwtal khlaikha. 25 lakh ni kaisa kwtal hatchery. Oh, okay. Hwnkhe nwng obosno mane help nangkho ba mankho? Emne department theke onek somoi mano je kono karone osubida rok wngwi thangkha, technician osubida borokno swngwi ta. Okay, okay. Mane technical support abo hai rok nang abo khe nang borokno mane fishery department ni nwng time to time support man ta. Support mano ta na. Okay. Hwnkhe o samung khai thani ba nwng je cheng thani o nwng sabono nugwi bwkha srangwi chengmani ba yakhe ba nwng saichung saichung da phaidi omo kaisa khlai nai ano hwnwi chengmani. To saichung saichung no khlaikha. Erpore hwnklai jemon Andhra Pradesh ni tone tone a phai. Hwnklai borok tamo khlai khlaiman. Abono naiyani bagwi ani belai khlai ichha wngkha ta. Hwnklai practically, theoretical bai practical tongya diba? Practical naiyani bagwi thangkha ta Andhra. Okay. Andhra thangwi naiba borok tamo khlai khlai, abono 10-15 din tongwi swrwngwi phai. Besi utsaho wngkha ta. Borok khlaiman chwng tamoni khlai maya. Tangwi maya. Chwng tangwi maya ba. Ichha tongkhlai jotono khlaiman ta. Oh, okay. Hwnkhe nwng jephru puila pukhir kaisa bai chengkha, 25-30 hajar nini yago kwtwiwi 1-2 bosor khaikha, hwnkhe teibo kotor khe nwng khainani bo muchungkha, hwnkhe nwng practically abono teibo swrwngnani bagwi Andhra Pradesh o thangwi nwng swrwngwi phaikha. Okay. Tai bo jaga rogo nwng thangwi naikha? Bangladesh thangkha ta. Bangladesh o thang. Tangkhlai. Besibak to Bangladesh ase ase khlai. Yes, yes, yes. Hatchery kwtal khlai nung tangkhlai khlai nang Chinese hatchery hin tabna. Abo tang khlai ni Bangladesh thangkha ta koyekbar. Bangladesh o to nini obo hai fishery ni belai kheno borok kwbang khe khaio ar kaham production bo wngo, kaham profit margin manwi borok khlai lai bo tongmani ba nwng ayang bwkhak no thangwi, mane abo o je thangmani rok nwng beraimani, naimani, simani, obo bwswk mane samungo chukha nini o samung khai Abo belai kheno saran thangla abo tobo tong kha belai khlai bo ang mani, bwkha thangsa. Thanga nukhlai je usa wng ta, je tangkhlai borok lai phari wnglai, chwng tangni phariya. Phariya wng. Wnglai aboni bisingwi samung tangani khetre bwswk onek jamela wngkha. Karon chini bukung bara rok abo tei hai support khlainai kwrwi. Wadin thani swngkhlai bo gam khlai saya. Chini Debbarma bo besi khlaiya. Loss wngya jemon, loss bo wngkha, lab bo wngkha. Tobo i jaga tak apatot phai i jaga pusikha ta. Obo hai samung rok khaina thangkhe saka tola wngmani jora to tongnai no. Tongnai ni. Sob somoi loss wngya khe nwng tang lab khlainai. Lab khlainai. Loss wngkhe usta khukesa swrwngo. Usta khukmani bahai bachana nang bahai khe katinani. Okay. Hwnkhe dara nwng o je 20-21 bochor romwi je tabuk jora twi khlai tongmani, motamuti tabuk jora twi nwng bobo hai nini profit level o ba nwng rang ajiwi mankha na? Ajiwi nwng aswk jora ani kunu joma jomi kwrwi, mani jeswk phai aswkno pukhir kheto narwgwi chobwi khlai. Acha, abo tabuk paipra jani thakna abo nang sa samai. Mane tabuk phano nwng nini je project obono expand simi se nwng khai thangwi tongkho, mane teibo phuarwi simi se tongkho. Nwng taibo besi besi khlainai ta khlai besi unnoto khlaiman ta khlai aro bo develop khlaiman. Abono chengwi tongo ta. Okay, hwnkhe nini imang omo swk thakya kho, nini imang omoni sai phano teibo kotor, kotor level o nwng twlangnani. Bwswk jorao nwng thagwi nani muchung ata kisa sai kheno. Abolai sanangle moha kothin wngwi darainai. Abo borokni thaktwi kwrwi ta. Acha, acha, acha. Mane tobo sana thangkha hwnkhe nwng nini je yearly je profit manwi tongmani, abono nwng tabuk phano abo hai khe mane khatiwi wngwi tongya kho, nwng abono just nini project expansion khaitani o se nwng thepai mangno mane thangwi tongkho ta na. Ata. Hwnkhe every year nwng kwtal pukhiri khuro? Proti bosor no khuro. Okay. Jaga paio, khlaio, khuro, khiklaio. Okay. Hwnkhe nini o mane kami amchai ba nini je o nokthai area, oro simi no nwng khai tongkha ba onno area rogo? Onno area o tabuk thaiya kho. Acha, hwnkhe nini o area o no nwng ang khlai tongo ta. Mane nini himwi thangwi laiswi nai mannai ja, o area o no nwng khlai tongkha na. Hwnkhe obo hai samung rogo chini Tiprasa rok to kwrwi no to hwnwi mano, tongo khoroksa khoroksa hoitoba tongna. Tai ongkha aste aste ongkhe tong. Aw, twrwk twrwk wngwi tongo. Tak swrwngnani bo ichha, khlainani bo ichha. Ta khlai laboban ongkhlai teibo besi utsaho bari. Hai tong bwle sara Tripura rajyoni. Chini Debbarma rok phai tongo. Phai khlai iro guideline ta khlai khlai borok tongo. Tongwi 2 din 3 din tongwi swrwngwi thang. No osubida khlai phone khlaio. Tak to digital jug. Ayan nangya phone bai no somosya somadhan wngwi thango. Swngwi mano. Mungsa se phunuk khanani nangkha video call khailai, nailai, akolai, consult khlailai mano. Amo technology ni mane chini positive side. Hwnkhe dara nwng chini jara Tiprasa sikla rokno obo hai samungo agugwi phaidi, chengdi norokbo hwnwi hwnnani thangthani o nwng bobo hai khe kok kwcharnani muchungnai chini sikla rokno? Takbo mani government thaiya chakri manna thangwi belai no kothin wngwi taraikha. Abo to din jesuk phano din din borok bo bango, lekha pora bo din din develop wngte tongo. Ongkhano to chakri ta simi tongwi thangte tongle. Ang samani muchung manta sikla rok hwnle phaidi aguk di jotoni bo kisa misa tongo. Takbo chini tribal area emon jaga tongo, takbo a ta khlai khlai aboni si ringya kho. Phaidi ira ang ani technician tongo, borok tongo, phwrwngwi rohorna khlai ta. Khlai, kaisa khlainai ta. Lab wng khlai, tai tang khlai besi khlaibano abono chesta khlai ta. Mane lab to wngnai no. Wngnai no. Hwnkhe abo swrwngwi teibo twrwk twrwk, mane tor laiwi, aku laiwi. Chwng government chakri o simi mane nasigwi tongwi lab kwrwi. Nasigwi tonglai. Tabuk to din joto thangrwrwk government job ni scope to aswk no kom rwrwk, phairwk, phairwk, hwnkhe omo hai samung rogo chwng agugwi phailainani. Ar aboni bisingo chwng chini Tiprasa rok bisingo to tamo nukjak hwnmala chwng pukhiri le khullaio. A tor romya. Pukhiri le khullaio, a kisa misa khibi khiklai laio. Phiya aboni tamhnai je, tamhnai abono business ba arono hoite rang ajinani o a uansukmung twiwi chwng o a rogo mane chini pukhiri rogo chwng a khiklai laiya. Chini pukhiri chwng a khiklai laio. Maximum chini purpose abono time to time mane family ni kisa misa panda rogo chuknani ba nogo tisai chalainani o purpose o. Hwnkhe jodi muchung kha hwnkhe ba itsa shokti tong kha hwnkhe chwng chini ata je babe pukhiri kaisa ni simi chengwi tini aswk kotorma area o bini je fishery no bo je khlai tongmani obo belai kheno, tamo hwnai nini swrwngjaknai, chwng twrwk twrwk himlaite himlaite bini pas satta pukhiri chwng lai phailaikha. Chwng twrwk twrwk bwskango thangwi tonglaio. Tai bini nok bisingni je tamo hwnai bono hatchery ni je bini je setup chwng aborokno bo nailainai, ayang bwkhak bo chwng thanglainai, chwng twrwk twrwk bwskango thangwi tonglainai. Obo hai kheno norok nai tongdi, chini atani bisingtwi chwng teibo swrwngwi manlainai, obo hai samung khlailainani thangthani o, tai bobo hai bobo hai manwirok nang bahai khe khlai, aborokno chwng bwskango teibo twrwk twrwk siwi thangnai. Kok salaite salaite, kok salaite twino bini o kotorma area no chwng himlai tongo, kolom twi phai thangra kha already, himlaimang himlaimang bini obo area kotorma. Hwnkhe ata ani puila tei kisa tabuk sinani muchungmani kok wngnai, nwng aswk chikonsa pukhiri kaisani simi se aswk kotorma area o twi tabuk aswk kotorma project khlai tongmani. O project khlaina thangthani o bobo hai bobo hai jaga o usta khukha, wai bwswk kwlai kha, wai bwswk bacha kha, borok borok kebengmung bahai bahai khe man kha, aroni hoite bahai khe bachaui phai kha, aborokno tei kisa chini nai tongnai rokno sakhe borok bo swrwngwi mannai, buchiui mannai. Ni puila to ano mani saptago waisa charwgwi. Niyom hwnle daily no ma charani time to time. Jemon chwng time mote chagwi. Borok chamani. Wngwi chwng ta phungni mai jodi diporo chaklai, diporni mai jodi sai chaklai. Wngliya. Abo tai wngya. Wngliya. Karon abo Andhra Pradesh thangwi borok ano kudi rohorkha ta. Norok tamo hwnba twi bai ha chagwi de ha tornai. Abo tornai. Ano charwna nangan bwrwi. Hwnkhe chini bwkha ba chicken. Halang sa tahle bwkha chicken. Norok ano si charwi niji si chaya ano tano charwnai. Charwi nai ta tamo result phai. Hwnwi aro saka, borokni aroni 1 kilo, a Andhra Pradesh ni aiphuru no Chini ro 35 taka. Borok saka ta, noroni ro local hwnlai 100 taka. Chwng a keji kaisa mano 10 taka. Nwng jodi 100 taka mankha, chini thani char gun lab besi mano. Norok local. Ar kintu norok Tripura o 1 kg ni ga ba 1 kg size ni 80 maya. Maya. Erpor tele bwkha nagwi erpor phai khlaini suru khaikha. Acha, acha. Hwnkhe nini usta khuma jaga rok le boro boro bahai khe khuka, boro abo to loss bo wngkha, ulta palta jarana buini thani swngna thangle ulta palta, aphuru fish feed bo swk available maya. Wnglai nije khana toiri bo tamo tamo khe khaiya nang, abo siya. Wnglai erpor Bangladesh thangwi swrwngwi phaiwi nuk tang practically mokol bai nai khlai kha ta. Khlai hwnwi tabuk ang nije khana bo toiri khlai. Nijini sudu nijini bai ta palon ya. Tangkhlai chwng moka tongo, moka mano. Kaitan theke moka chwng a gram je hamya, kisa misa hamya ta. Aboni tele modan tugu, abo phuranai mailing khlai, mail tongo, a gram ni mail tongo ani. A mailing khlai, moka rwgwi, khol rwgwi, mai, tamo hin, mai churugwi, abono songwi, abo hai tanki khe bului, abono bo rwgwi, kisa misa bithi rwgwi, ekheno char pasta mix khai, abo chalai. Okay, hwnkhe nwng je arokno tabuk charwi tongmani, abo bazar ni simi pai charwiya. Bazar ta aphuru ang je somoi aram kha, aphuru to fish feed kus kwrwi bazar market. Hwnkhe nwng aphuru simi aphuru wngkha kisa misa loss rok wngkha. Tani ong, wnglai to pugi to kwbang mano. Kaisa kha bazar ni charwi nakha, kaisa kha besi charwi nakha, kaisa kom charwi nakha. Bubani bu jaga difference wng naikha ta. Nayan thatani tangkhle charakhe tangkhe olo niji niji no swrwngkha ta ba. Swrwngkha, mane khlaite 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 swrwngkha ta. Bu je jaga kom char abo kom barikha. Je jaga besi charkha besi barikha. Je jaga charya ose wngliya. Wngliya. Hwnkhe obo hai rok le dangkha, je nwng charna rwngya wngmani bai, naina rwngya wngmani bai, a thwi thangbai kha. Abo hai rok. Somoi, ekho to, mane, current bo somosya, mane, aerator machine bo kwrwi, mane, machine poto bo rang puisa bo kwrwi, mane, onek somoi, 4-5 din kwthangmani somoi hinklai, ta satung kwthai hinklai pukhira oxygen sotongwi thango ta. Acha. Ekho hinklai ani problem wngwi thango. Mane, jehetu ta machine poto wngkhe thango, machine chalok khlai oxygen level khalango, ta disturb wngya. Acha, acha. Nini je pukhir o je machine hai tongmani abo mane Aerator machine hai. Aerator machine tongmani dongkol chalogo. Current di dongkol tongo. Engine tongo, engine chalogo. Mane oxygen level bari. Oxygen generating bo ta na? Ammonia gas wngya ta. Oxygen level bari khna ta. Hwnkhe nini tamni, kebo bai nini je fishery je project dera rwi rijak kha, nosto khai rijak kha. Abo hai le ira yang emon poristiti yang ong yoko. Okay. Bithi rw riya ba bo sikok bo yang kwrwi. Oh, acha, acha. Gana guni je tongnai borok bo charwi tong bwlwi. Okay. Yang belai ni belai ni borok kaham ta. Okay, hwnkhe. Oino jaga ang le abo khongjak ira, abo khongjak ya. Abono no ang, mane, swngnani muchungmani karon aswk kotorma area na oino koita pukhir rokno le mwrwknai. Hwnkhe jara kisa misa bai khokjak kha, ba kebo bithi khiklaiwi bwtharwi rwbai nijini gana guni borok tongkhlai, borok bo thwi, tamo hin, Kailaibari thwikhlai bo, aro kisu kisu chubago. Okay, okay, o chuba chuba samung rok, aphuru gramo tongo, to chuba nanggo. Miliwi yapui tonglai. Tonglai. Okay, hambai, hwnkhe chwng tabuk ayang bwskang bwkhak thangna. Ekdom joto kotor no, 3 kg, 4 kg, 2 kg theke arombo wngkha. Bwswk jora, mane jemon wak to. 3 bosor porjonto, 3 bosor wnglai, 3 bosor jora wnglai. Phalwi. Apatot kisa phalwi. Proti bosor no, proti bosor no phalwi. Chwng haino hai chini atani je lake tongmani yaksi yagra kwbangma ba gurite, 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 himbai, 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 chwng haino hai tai kisa part o chwng phailaio kha. Tabuk chwng oro bachai tongmani chini uklugo je lake, oboni uklugo teibo kwbangma lake, tai kaisa lake tongkho, abo pasta. Tai kaiba, tai kaiba lake ayang bisingo habwi thangkhe teibo tongkho. Chwng ayang aswk thangsugwi manya phano kisa chwng thangwi naisonai lainai. Okay, ata, o je tabuk nwng pukhiri khurbai mani, omo to agi bebak no kheto ta, kheto, kheto se na. Kheto, hwnkhe o kheto rok ekdom tamo hamya, mai manya wngwi de nwng bo samung mai mano, mani, mani sele aga thanglai Pabitra bo, o je Arambo khlaikha, kaisa bo kaisa ar kheto narwk di ta. Jotono 20 packet ta. Acha, acha. Bara bo ta bini thani kisu paikha. Paibo khuruk tongo. Mane nwng o jephuru omo kheto tongphuru, oro mai khaimani, mai bo kaham no manwi tongmani. Mai bo kaham no manwi tongmani. Haiphano nwng o mane fishery o teibo bwkha mane tongmani bagwi nwng. Hai, rang ma khlaiba bwkha uri kha ta. Nwng aphuru oro gana gini borok bai ba nini nokni borok bai. Belai no kutuk jakha. Mane tangwi khetoni mai no. Khet kaham no tani likhu. Bukur khu. Okay. Nwng bobo hai khe convince khai mankha aphuru borok no. Aste aste borok no phunuk kha ta. Khlai, ekle khlai, ekle income, income mannani chengkha borok no nukha. Okay. Hingkhe o je lake saka saka ni je chwng rubber bagan nugwi tongmani ata, omo bo bebak nini mang no na? Ani mang. Okay. Hingkhe nini oro je mokol nugwi thangwi tongmani sak jora tei je property chwng saka hingkhe nini lake bo, nini rubber bagan no bo bebak nini mang no tabuk apatoto. Okay. Hingkhe oro koisa kamini property tong hinwi swngdi. Ahaino sinani muchungkha hingkhe nwng bahai khe sanai ata chwngno. Abo tai ta tamoni khasinai. Irini khetoni value to prai 10 lakh, 12 lakh. Acha, acha. Acha. Hingkhe oro khe twma a tabuk. Mano ta chas khlai kha ta. Acha, acha. Nok kotor khlai phalai kha. Abo chikon na? Abo twma a ata? Tilapia tongo, rui mix tongo. Oh, mix, mix na? Mix o chas khlai kha. Acha, acha. Ata ang obo kaisa sina muchungmani je, ato podre pod a tongo. Kaisa pukhiri o, mane, obo hai, obo a simi no borok ek logi tongwi torwi mano. Abo hai kisu toro tong ba je tongo, tongo ma, nwng besi siklai bo tor glak. Jemon mai borom thanglai nwng, ek hato nwng, do pachta jaga, charta jaga, soita borok lai, gonongwi thana nwng, gonongwi thanglai tor glak. Abo hisab tong, poti kani khe 1500 khe 1600 piece. Acha, ni, ani je type, podre pod je a type tongmani, abo le nini mix khlai da man chwng borok no. Mix khlai man, mix khlai le mane tabuk naiba, ekok khlai ya gwi, poder pod char pasta rwgwi jodi khlai khlai, abo lau manam besi. Acha, mane ek, mane mane ekok khlai ya thai, ek jat khlai ya. Type kaisa ni ano simi khlai ya khlai gwi, char pas quality khlai khlai, abo Laoban wngkha. Acha. Nwng, nini kok jodi thangkhe nwng mainly bo bo arok khiklai tabuk. Nini tabuk to rui tongo, katol tongo, silver tongo, brigade tongo, katol tongo, tilapia tongo. Acha. Mane local market o, mane jeta, customer ni je demand aboni hwnwi bai no. Nwng khiklai. Obo le khe tong, ata, tong, tong bono. Athuk. Asingi, asingi. Tongo. Asingi bo khaio. Khlai. Oh, asingi. Nai tabuk kwtal khlai keman hoite Vietnam khlai. Acha. Vietnam khlai. Abo tongo. Abo khe bobo hai mane tai khe tak khe terna. Ter koi hingle ma khe dam besi bwlai. 300 theke 400, 500. Vietnam koi hin tongo. Acha. Abo tai khe size o kotor wngo. Acha. Ye koi bo khaio na? Koi bo khaio. Nwng koi ya sini diba? O sini. Mane busuk gwnang ta ekdom. Kotor. O, hingke, abo hai khe nwng motamuti, nini 7 theke 8 prokar ano nwng mix khlaiwi nini oro project o nwng abono khlai tongo ta na to? Hingke nini bwskangni salrogo tai abo hai kwtal kuno arokno jemon, tabuk tabuk kucharok, abo hai bwkhak rogo kucharok, jemon athuk a, pabda, abo khe rwng khlai ni icha. Acha, acha. Abo bo tabuk je nini je lake rok, nini je pukhri rok tongmani, oro no abo possible abo, aro bo khlai mano. Oro no possible na? Possible. Mane aboni bagwi abo kisa abo ta bedal tongo ta. Mane aro bo naikini besi khlai ma khlai. Acha, kontak se onno rokom technique. Onno rokom technique ta. Jodi aro technique jodi kisa misa her perong khlai, mane abo besibak loss oi pala thanai. Oh. Aboni bagwi nwng ayang bwkhak yakung rwya kho hwnmani, hwnmani kok. Acha. Obo khe koi wngkha ta. Obo nwng rimani na oro khaimani? Puila omo paitwi hata bwsa. Ang mung bai saman bwtwi nakha. Acha. Hingke nini khesari bo tabuk obo tiro to? Tong. Khesari le kwrwi, pukhiro tongo ta. Pukhiri o, acha, o je lake o khiklai. Abo alka, ui ya. Ui je kolok tongya de kaisa. Se aboni gana go. Hwnkhe phaidi chwng tabuk bini hatchery bwkhak chwng thanglai mano ata bini lake to motamuti nailaikha chwng tabuk bini hatchery unit bwkhak chwng kisa thanglai. Swimming pool swnamani hai khe se ma swnam si na ata. Ira puila atisagwi ano ton do. Ano ton nai. Nai ira twi chalwi ton kha. Twi chalwi nai. Ima round guri do. Guri nai. Omo twi guri nai jak phano omo sajak khlai, sajak ma khlai na. Minimum 5-6 ghonta ira ano rest maru. Pukhiri bo nai nai tisana nang. Nira rest nagwi, order rong jai, suba katol ke, rui ke, mita ke, a order rong jai, ati khaika. Tisagwi, no, dona, bidai mide ati khe ma tini nai. Bidai pore bidai 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6 ghonta rest ni pore, 8ta ni somoi, uke. Uke. Abo nai tisana nai, abo uke. Chwla bo ma tisanai, bwrwi bo ma tisanai. Chini borok. Jemon, kukra no din mani. Jodi sa, a bwtwi thwino tongo. Ino bwtwi makhang no thwino tongo. A somai no jodi bwtwi thwi bo tongo wngkha. Tai a bwtwi thwiyo. Nwng chini borok hai. Kukra no din mani. Ten se mongan nang. Ten 60%. Ten 90% ni tai wngya. Jodi kukra no jodi besi wngya. Chwla ni jodi besi wngya. Bwrwi ni kom wngya, wngya. Abo bwrwi ni besi chwla ni kom wngya, wngya. Hwnkhe de bini order khe jora twi khai tong, abono bini nwng pukhiri no a kotor no tisawi oro abo swnam kha. Bwtwi no, bwtwi no swnam khungba kha. Khungnai a, hwnwi 8ta rwgwi. Erpore khungnai 8ta ni je joto bwtwi tong joto ni. Bwtwi ni tong. Bwtwi ni khlai, ini bwtwi no bwtwi tong. Tangmani. Aboni botol kha, twi twi kha, bono twi twi. O je kiting kiting kotor kotor, a rest khaijani jaga. Ya rest khaijani jaga. Tini bai twi khaijak. Acha. Tini bai twi lama tongo. Tini bai twi khaijak. Tini bai lama tai, tini bai twi khaijak. Tini bai twi khaijak. Tini hapa bai tongo, hapa tongo. Tini aro khaijak, tini balti bai, o botolo khaijak. Oro ni, oro khaimani khe automatic bo tai di. Khaijak na. Abo ni lama ba, khorsa bo tai di ma nang. Ini ni khorsa gwi, er horo oro pisa gita. Acha, chikon chikon tala na khorsa, oro ni yak bai khorsa na tala khorsa. O je twi ni pressure je phai tongmani ata, obo khe mane saka o kuchugo tanki tongo na? Abo yang. Acha, acha. Abo yang, abo pukhri ni twi na tola twi underground twi twlang kha ko. Okay. Pukhri ni twi ni, ei pukhri ra ekdom neat and clean ma tongnai. Jodi twi hamya hwnle bini bwtwi jodi nosto wng thang. O twi je phai tongmani, o to khub kwchwng kheno. Na, ini machine bai, motor bai, aro reserve tanki thang. Aro theke joto underground khlai phaikha ida. Pipe bai pipe joto line. Aboni bagwi twi ni pressure bo belai kheno kaham kheno nukjagwi tongo. Omo to tamo hino, hai se wng sukla se ek prokar. Oh, ai twi se phaio. Bo twi pungna do, musu jora level mani. Level khlai no twi automatic ekhlai guri nang ko. Oro guri tongo. Twi guri tongo ni. Guri goi. Yang twi okhlai. Oh, acha. Mane aboni bagwi iri rwkha. Mane. Bwtwi pipe twi thangnai rwkha. Thangnai rwkha. Iro 72 ghonta nango. 72 ghonta matro? O, bwtwi tubumani pore. Bwtwi tubumani khumani bagwi. Ei mo sudu ekla running ma tongnai. Kuno karone jodi 10 minute current kwrwi hwnkhlai. Aga. Acha, hwnkhe nini alternative, generator. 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 Kuno karone 10 minute ni bara to proshno no kwsaya. Mo thangkha, nosto wng thangkha. Mane o je 72 ghonta ni jora o. Ta abo khumpuro to nwng nugwi tong bwle. Ekdom iro 700-800 jon luk borok nang. Abo bini naiba tong kha. Chini tabuk tamo hin. Takhum bwtwi, tok bwtwi ni swkangni tamo bukur tong de. I a bwtwi ni swkang bukur tong. Wngla abono ekhlai yachagwi yachagwi baire ma khibinai o bukurno. Acha, imno ekhlai yachakla, twi guri bwlai, wngla jala atkainai ta. Na abono baire. O jephru khum bai phuru ta. Khum, khubu khumnai, abono kaluk ma khainai. Jodi abono a swkangni bukur jodi tong khlai, aboni gas bai joto nwng thwi thanai. Ang bai ei sob somoi borok ma tongnai. Mane o process jephru khlai. Khlai. Je omo somoi khumano surup ongkha. Omo ekdom mane mokol bwskango tonwi ma khlai mani. Jodi kwrwi, jodi nwng kuno karone negligence ba ekta level negligence khlaikha, nwng thangkha nini o. Iro phaiyano ko 10 liter. Iro phaiyano 1 liter phaiyano. Iro 2 liter, 3 liter wng ta. Acha, mainly omo ek ekta size o 2 theke 3 liter. Hwnkhe aro 1 liter o bwswk se, mane 1 liter o dhoro na, proti 100 gram o 30,000. 30,000. Ekkere ongi phano 30,000. Acha, acha. 30,000 hole bwswk wngkha 3 lakh 1 liter. 1 liter o 3 lakh renu. Abwsa. Abwsa wngnai. Mane renu bolte chwng suja kokrok bai sana thangkhe abwsa ta. Abwsa. Just khumpai drop je pura pura. 3 lakh. Bo tikhlai pukhiro thai khiklai bo 3 lakh manai, kom se kom. Bo ano bwswk puila season o bini swkang ang kari bole, aphuru khlai 100 ml ni dam 1000 taka nabo. Hwnkhe 1 kg o phaikha 10,000 taka. 10,000 taka. Hwnkhe jodi 2 kg phano chwng hwnkha, ai 2 liter phano chwng hwnkha, hwnkhe, 3 liter, 4 liter o khana. Hwnle jokhon te market o tikhlaikha bwlwi, hwnle aphuru hwnle 800, 700, 500. Taxi available hwnkhe taxi komwi komwi. Hwnle customer phai, aphuru hwnle ang je somoi kari, aphuru sara Tripura je kebo phai. Abo charan tabuk thangkha kintu treatment aram wngwi thangkha. Nwng taisa advance o, mane o pura process no. Tak thangkha tabuk charan na, abar ano bisi char khlai, buphang wngwi thangkha. Buphang wng khlai, bwtwi kom wngnai. Chwla nang wnglai bini o video wngnai, video kom wngnai ko. Wnglai aboni bagwi 15 din ontor ontor ano rapui manai. Raui se? Raui. Nwng rai khe nwng bisingo bini buphang oro wngkha na, wngya tangkhe bujinai ba. Aboni bai technician sara bosor nukha. Mane niyom khe 5 mas. Nwng 5 mas, nwng asi ready khlaiya khlai nwng tangkha khlai ba. Khe khe tangkha 5 mas narwk baki narwk. Narwk a jaga loss thangkha boni. Acha, acha. Ang khe sara bosor no narwk tong. Narwk. Bo to tak bono treatment khlai tong. Bo somoi tama bithi charwk na, tama vitamin, mineral, calcium tama charwk na chalai tong. Abo bohok rapri nai. Niji bo ma nai, borok no bo nirbhor khlai tongmani, buko twi phulwi thangkha na khare. Ta abo twi okhana wngkha. Sob somoi ekle rotation guri tongo. Mane omo tolani twi phaimani bagwi omo guri saui guri saui tongo. Ima iro tongo 18 ta do, na 16 ta. Ek loge 16 ta botol choli. Choli khe abo automatic mo yang twi kwsa phainai, ayang twi okhana. Thangwi tongo. Ha, uyang de pukhini thanai twi. Abo kintu automatic thangwi tongnai. Karon kwrwi khe abo nini reserve tank dorna 3 lakh liter. 3 lakh litre yang 16 ta, yang 18 ta. 18 ta. Koi min na? 18 ta, 16 ta bwswk kha, 34, 16, 34 ta botol. 34 inchi twi yok khana. Obo je tamo twi kasa sai tongmani. Oro tai kuno machine ni dorkar kwrwi, obo just aini tanki ni twi ni pressure bai kasa. Machine bai no reserve theke aro reserve tanki tongnai. Aro theke under aro gate valve tong, check valve tong. Abono hoi rwnai ta. Hoi rwkhlai ba automatic iro phainai. Iro switch tongo. Mono rwkhlai mo kasa sinai ta. Mane just je point no on off khai khai tong. Aboni bisingo tong. Alada tai kuno machine. Je somoi besi bwtwi khumano suru khlaikha. Abo iro point man komi rwnai. Besi trip ma khaikha. Mane taisa slow. Je somoi jeno nai. Abo ma khlainai ta. Mane o je o hatchery bisingni je process, omo khe totally bebak no mokol bwskango tongwi abo khe mane complete, complete ma procedure complete ma. Kuno karone negligence khlai khlai ba nwng todar ko khlaiya khlai. Leba sana nini gas wngwi thanga, thwi thanga. Nwng ta thanga. Age hwnkhe kichu phaki rwdi. Tai hwnkhe sema hwnkhe lau khai sisi hwnkhe ta aro phari diya ta. Ha toro tini Agartala thang na khablai. Sabo sabo tong. Ha bo hano bo khlai kana. Bo hano abba khlai kana. Bo hano ba khlai kana. Ha tak tare mo ikok samaya ta. Tamo lawi rikha ta. Hwnkhe tabuk nini oro technician tongo khoroknwi. Khoroknwi technician. Borok 12ta mas no tongo. Nini a bwswk thik mote machai de tong, buphang bwswk khai tong, khai abo pura sara bochor no borok abo naikolwi tong. Tangkhe nwng tabuk ata o je tabuk to bebak buksa. Tabuk process March theke, March 1-2 tarik theke arambo wngkha. March ni 1-2 tarik. March, April, May, June, July, August ni 10 tarik. 10-12 tarik. Mane August jora. March ni simi August. August. March, April, May, June, July, August. Mane 6 mas. 5.5 mas. 5.5 mas. Hwnkhe o bosorni 5.5 mas hwnkhe nwng hatchery ni pura activity start wngwi thango. Abono bad rwkha hwnkhe o hatchery mane o kichu activity kwrwini hwnwi mano, abo hwnkhe pukhiri rok. Pukhiri ni je pukhiri ni jotno ta. Pukhiri jotno. Naki mang khlai ma tongo ta. Hwnkhe bosor kaisa sana thangkhe oro ordek, pukhiri o ordek, mane nini. Nwng to puila ano aro ma sramnai bwle. Sram khlai bwle nwng hatchery o hatchery o process khlai. Abar a pukhiri o jodi a gonang khlai bwtwi ongla ko. Abo hisab tongo. Aro bo nini ratio mililwi yakni ma khaijak. Abar deha gelo pas jat tong bwle. Kaisa besi wngwi thangkha. Abo dui char khlai na kaisa. Abo balance ma mano. Mano na. E khlai choli tong. Hwnkhe nwng pukhiri a khiklai abo lekha o almost lekha o. Ma lekha nai, lekha nai choli. Hwnkhe o hatchery khe o duita mane unit no na, o duita unit. Hwnkhe o hatchery ni, Ang tabuk pore khlai iro twi da. Phone pai khlai iro phone pai khlai. Aro ni iro kari do. Kari ni iro shower chalogwi, e khlai, shower chalogwi, e khlai tong. Mane oxygen rwi tong. Oino jaga khlai ni tang khai thang borok phone khlai, o pukhiro khlai tong. Acha, o direct o je Irin tikhlai borok pukhiro gunda rwgwi, apang ba, habar buru tong. Mone khlai di khna delivery. Tini sari ra, asole to watwi ni jora ya diba. Watwi kotor khlai kha, wa, watwi Tongwi mano, tongwi mano. Ong bwle. Bwthai kotor kotor khlai kha, watwi kotor khlai kha, khlai khlai. O, iro bari kha khlai, abo ri khlai. Mane nok bising khlai kha khlai. Abo mai farmer rok phai phili tong. Mane o je pona ba abo sani je quality, quality kaham tongo ta. Dukhu manjak, derajak, bini aro talangwi khiklai khe thwi thanai, abo hai tei kunu risk kwrwi khe tamo. Hai borok, mane borok posondo wng ta. Jehetu nwng oro nok bisingo control, mane totally boiganik poddoti ta. Poddoti. O pukhiri tongwi kha hwnkhe to watwi nobar phai no mano na abo anytime. Acha, hwnkhe buini je process bai nini process phermani hwnkhe oro. Ni ira, hatchery ta. Borokni hatchery type alada. Ani type alada. Mo Bangladesh ni simi technician si sai sai. Acha. Tak bini sorkari khlai ni koto koyek bar ni khlai khlai. Fishery department theke borok maham tamo khlai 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 ni hari jata. Hwnkhe o je hatchery unit, obo koi bosor wngkha ata? Imo to hoito 18 te, 17 khlai kha, 18 te suru khlai kha. Obo? Hwnkhe puila o unit chengkha aboni pore? Sema khlai aboni suru. Acha, o unit ni bagwi no nwng? O, 25 lakh taka ni 25 lakh taka. Hwnkhe aboni bising 50% rwkha ta. Acha, tabuk o je, nini je tabuk duita unit je complete hatchery tongmani, hwnkhe obo bwswk rok nini expenditure khlai nwng obo ma khlai kha? Imo to prai, iro puila no prai, so, imo prai 60 lakh taka upor thangkha. Complete, o duita. Musi, musi. Obo simi se? 60 lokho taka. Obo ki bisi kaisa ono khaikha nwng? Ek bosor no complete ma khlai ble. Hwnkhe obo je khlainani bagwi je, jemon mistri hindi, ako hindi, technician hindi, amo hwnkhe sab nwng Bangladesh ni. Twkha ta, passport khlai twkha ta. Borokno phaiyani, tongani, chanani, joto. Chini yang technician kwrwi kwrwi. Hwnkhe tabuk nini oro samung khlai tongnai rokni bisingo khoroknwi hwnkhe main technician. Borok, tamni bono ani doctor phano hwnwi mankha, haino na, ani doctor. Hwnkhe tai hwnkhe bad baki baijon ni bisingo tai khe supporting staff. Supporting staff. Borok bo swrwngna nang kisa, swrwngya khe wngya ta. Hwnkhe nini o pura business nainani bagwi might be office staff bo tongna. Accountant ba abo hai, abo hai bo narwknai. Oro narwknai 24 ghonta mobile bai ma tongli. Nwng mai je chai tongkha, thwi je tongkha, borok to samaya bwle. Borok to sanano eto bati twlangnai, imo imo quality jat, order sudi. A order ono se khai tongo ta. Bo ang order onujai no nwng oro pukhri ni a kotor tisawi, hatchery ni je process tongmani. A process onujai khlai. Abo khlainani chengo ta na. Okay. Hwnkhe ayang hwnkhe nini twi ni tanki. Hwnkhe nini twi refine khaimani jaga, ata. Okay. Twi khlai, iron theke aro twi phai bwle, uro khlai bwle. Aro theke filter ongoi, u tola twi okhai. Acha, ongkhor ya. Iron theke tisagwi aro Sintex tong swkang. Thangka, dutala swkang Sintex tong. A Sintex o thangka. Acha. A Sintex thaika, abar line ongoi iri, iri phaika. Iron theke iri phaina, iron theke bo rotation guri. Acha, omo guri tongo ta. Guri tong thangka twi filter wngkha, o twi filter wngmani pore o twi no biyang talang no. Abo reserve tank tisa tai motor, duita motor ta, omo 6 ghonta, 6 ghonta por por automatic ta. Oh, acha. Oh, hwnkhe oro je twi kwlai phai abo pukhri ni twi? Abo wngkha pukhri ni twi. Acha, tar mane pukhri ni. Puila imo no, puila na, puila ira na, mane bwswk twi onujai tong level khlai ta. Level khlai, imo no filter wngai rotation khlai onujai guri sikri ta. Okay. Hwnkhe mo sana thangkha hwnkhe chwng nogo je twi nwngna bagwi je filter use khaimani, aboni kotor version hinwi mankha ta. Abo khe to 15-20 liter. Oro motamoti at a time koiso liter ba koi hajar liter nini cycle. Dhorna 2000 liter. Mane at a time nini filter wngwi tongo ta. O je pura technique rok, o je process rok, nwng bebak no Bangladesh ni hoite swrwngwi ba borokni technician tubui khairwmani mangno na ata. Oh, hwnkhe obo hai oro nini je chini Tripura o khlai tongnai ba khlai tong, abo hai rokno tei tong ata je borok ni saka o. Ta porjonto Delhi bai ongya kho. Kwrwi kho. Tripura o khlai ya. Acha, hwnkhe omo khe sudu tel pua khaina bagwi simi no? Only tel pua. Acha, mane bini bagwi hinkhe filter khaijak twi se nango hwnmani kok ta. Okay. Hwnkhe omo o unit hinkhe totally dedicated only for tel pua. Omo twi kwlaina, yo khumtwi tongna. Orbo, orbo. Omo tei ta. Nai di ko, nai di ko. Oro waisa bai jotono ayang yaphang bwswk khlai jodi khlaikha hinkhe, bwswk rok ek logi oro nini process. Sara bosoro to 30 lakh okha ta. 30 lakh. Sara. Puila sara. Kona ta. Tel pua. Puila bosor khlaikha ta. Semang khlaikha 50 lakh. Tabuk target barinani. Acha, bari ri bo mano na, abo to. Abo to nini bwtwi order no bo sini khlainai bwlai. Oh, acha, acha, acha. Nini mano 2 crore porjonto khlaimano. Mane nini ani upore nirbhor khaiya. A buma. A buma bupha, e aboni upore si bwtwi collection kha. Hwnkhe tabuk jora twi maximum 50,000 jora twi last year o khaikha. 50 ya, 50 lakh. Oh, sorry, 50 lakh chara. 50 lakh. Hwnkhe waisa mani jora o. Ekbar ma proti sapta sapta khe sago. Acha, acha, acha. Proti sapta sapta khe sago. Mane 5 din, proti sapta waisa bwtwi nagwi twigo. Nale ek sapta pore rest nagwi abar twigo. Same buma? Same bupha. Acha, mane, Abo le bo injection rwna nangya. Abo bukhuk twi kari. Bukhuk twi se? Teli ma bukhuk twi se kari. Bwtwi, acha, acha, acha. Bwtwi ne kari, collect khlai twi sa. Aboni bagwi khe bo tai kono injection pu sai ira. Olo si, ira khumui peklai nwng, o, pukhira talang khlai, pukhira hapa tongo. E hapa ga, nwng ma tongnai ta. Aro uko. Acha, acha, acha. E, iro ma tongnai. Mane direct pukhiri khiklai ri mani ya, aha. E, iro no medicine ma saranai, prai 40 din. 40 din hormone ma saranai. Hormone otho mane, bono baja khlai sini ta. Khasi ta. Na male, na female. Na female. Ngle abono hwno hybrid monosex. Hwnkhe chwng tabuk tanki, bini tanki bwkhak chwng thanglainai. Hwnkhe ata, o je nini kisa kuchuk jaga phaikhe ba, chwng tolani khe ba nuhurwi bo tongkha. Nini o pura je project, o je setup, nini lake, nini je, o je tanki, nini je aro hatchery unit, o joto tabuk se jora nwng swnammani jaga o. Bo bwswk rang nini investment rok nang khna? O pukur bad rek lai ta. Mane pukur ni abo to belai khlai hisab khlai na. Aboni belai bwswk kari na nang. Acha. Nwng to abo kaisa pukur sara ire to minimum to, dhor na 2 ni kasa kasi thangkha ta. 2 koti. 2 koti ni kasa kasi nini pukur sara ta. Lake mane pukhiri khurman no bad rwi 2 koti taka nini investment. Ar abo bosor kaisa to wngya na, abo aste aste khlai aste aste. Mung teli ba khlai sema. Ek loge to khlai ba, ektar por ekta chahida tongkha, abo onujai khlai ta. Bobishote ar tamo chahida wng nai gana ta. Athoro khri khlai man. Hwnkhe o je chwng tabuk je jaga bachai tongo, o je tanki, omo bwswk wngkuni capacity twi? Iro 3 lakh. 3 lakh liter ni tanki. Reserve tank ta. Reserve. Omo always twi oro ma tongnai. Ma tongnai. Ekdige phainai, ino theke stock wngnai, abar hatchery thanai ta. Hwnkhe o je nini 3 lakh nini liter ni je tanki, oro simi no bo bwswk investment rok nini ma khai kana? Abo nini construction ni ta khoros bwswk hisab khlai di. Chwng chini atani aswk area kotorma, bini lake, bini hatchery, bini tanki o pura project ni complete tamnai setup ba manwi khwnwi je tong kwrwi chwng nai phailaikha, kok salai phailaikha. Tabuk lenglanani bagwi chwng bini office nogo phai achuk phailaikha. 2 ghonta hai jora laikha chwng, tabuk phano bo bai kok salaiwi bini khlaima rokno chwng siwino tonglaikho, naiwino tonglaikho. Hai phano tinini bagwi chwng orono mwthaknani bwkhak chwng thanglainai. Mwthaknani sai swkang chini atano hambai, bo aswk khon jora kolokma ang bai jora rwi tongmani bagwi bini busy schedule ni bisingo. Paithakni bwkhak thangwi tongmani ba ang atano obono koinai je chini Tiprasa rok jara pukhiri khurwi simi khiklai tongnai rok, kuno aroni production kwrwi, kuno rang ajimungni kuno lama swnamwi manya, abo hai borok rokno nwng paithakni bwkhak bobo hai khe kok kwcharmung nwng narwknani muchung borokni bagwi. Chini borok rok hwnba pukhir khuro thik no. Khiye puna bo khiklai, kintu hisab khlai khiklaiya. Aro bwswk chak chwng tabuk doron mone khlai, suppose udahoron rwi sagwi. Chwng borok, borok ani para berai phaikle, narwai phaikle, maituk tong 1 kg ni, ta aro to 2 kg. Bosor khle cha chak na? Chak ya. Ngle pukri no abo hai hisab tong ta. A hisab onujai ma khibainai poti kani te 15 theke 1600. Boni bibhinno size tin char item khiklai, khiklai jesuk phari. Mane daily phari ekhano ekdin pore ekdin. Abo ekdin pore ekdin bwsai mane chwng jemon phungai bwsai, tiffin khlaina nangba mai chana nangba. Diboro bo time moto chago, saire bo time moto chago. Kuno karone ek bela miss khlai khlai chini sorir durbol wngwi thango. Norom wngwi thango. Norom wngwi thango. Abo ani khetre bo same, musukni khetre bo same, wakni khetre bo same. Kintu abono mone khlai twi chagwi ha chagwi thangya ta, bono bo kham charwng mani. Kisa monojog rwui jodi khlai khlai, tabukni sikla rok, jani pukri rok tong. Kaisa khlai nai di, kom khlai khlai nai ta. Khlai jodi lab wngna khlai din din abo duita. Abo belai chamani kok ta. Okay. Hwnkhe jara rwngya, o samung rokno khainani rwngya. Nini oroni hoite swrwngnani muchungo. Hwnkhe borok bahai khe nwng bai kwrwngnai, bahai khe nini yakni nwng khlai tongmani manwi rokno swrwngwi borok chengwi mano. Ani era doron ani Lokhi Motso Hesari, phone number, sanani phone number 7977485010. Aro phone bai jogajog khlai di. Jogajog khlai phai, phai di ga, phai nai phai di. Tong di. Ba chanani kuno rang puisa nangya, ba training nanani kuno rang puisa nangya, ye phai di. Ani technician tongo, ang nije tongo. Mokol bai nai, nai thali ta, tang khlai khlai, tang khlai khana rw. Abo nai khlai, mokol bai nukle kisa utsaho bari nani jotoni bo phai di ta. Without kuno rang sara ang chini tribal borok rokno ang koi tongo, phai di, swrwng di, nogo thang khlai di. Tai kaisa ata. Omo hai hatchery nini Tripura o je koyekta tongmani, chini borokni bisingo to kwrwi no nini omono, tai bukung kolok rokni bisingo phano, ba wanjwi rokni bisingo phano tongmani. Borokni abo nukjago, nini o je unit tabuk je jaga tongo nini o je project, omo khe kisa main road ni slai kisa mane bisingo habwi ma phaio. Tai nini obono karwi alka wanjwi rokni je unit ba project tongmani rok khe nukjago tai kisa city bai gana ba main road bai gana thangna phainani tai kisa easy. Hinkhe nwng jara public ba jara nini oroni a bwsa painai, a chara painai, renu painai, nwng borokno tamungwi nini oro se phai pai phaidi, borokni aroni ta pai phaidi, nwng bahai khe sanai, tabuk emon quality tong nini oro je borok aswk lama hakchalma nok ganani ba lama ganani khibi nini oro bisingo phaiwi nini oro nini a chara painani bagwi borok tamni phainai, extra tamo tong? Extra bolte jaro na age Khowai ni borok, Teliamura ni borok, Pechathul ni borok, Jirania ni borok, Champaknagar ni borok Agartala ni twlang phaio. Gari bhara kom nango, kintu borok quality kaham maya. Okay. Dui saklai borokno onno rogo. Ani wngkha jeno sanai abono manai, a kotor, na, mane minimum 4 kg, 5 kg a kotor. Nwng phaidi, phai khana rwkhlaini mokol bai nugano. Quality maintain khlaiyo, a hisabe hwnklai phai ang koi tong ta. Jemon bupha gaham hwnlai bwsabo gaham, buma gaham hwnlai bwsabo gaham, a hisabe phai ta. Acha, mane nwng gorok phirok obo sanai khe quality. Maintain khlai. Nwng quality maintain khlaio. Nwng je a chara ba a bwsa hwnwi phalmani abo ani bwsa nwng aro kunu mix kwrwi ba abo twlangmani pore thwinani ba a chara tor yangnani tiki yangnani abo hai chances rok kwrwi jeta buini aroni twlang khe nukjago o quality kaham nwng maintain khlai abo no na. Abo no ta. Okay, hwnkhe phaidi chwng orono mwthak lainai tini chini ata no chwng manwi chwng bini khuktwi kwbangma khna lai kha, nukha bini tabuk jorani je 100 kani hai area romwi bini ani je project bo khlai tongo, 20 ta hai bini lake ba pukhiri already bini yago, bo obono bwskang salo teibo phuarnai, tai yearly bo nini 2 theke 2.5 koti ni bini turnover, aboni bisingo almost 50% bini yago profit, net profit torogo. Tabuk jora khoroknwi technician, supporting staff, office staff bebak miliwi 22 jona staff bini under o samung khai bo bini o pura project no bo khlai tongo. Tai belai kheno khapang srangjaknai tei kha tongthokjaknai. Bo je kebo phano bini yakni swrwngnani muchungwi tongkha hwnkhe, bo khlai tongmani abono swrwngnani muchungkha hwnkhe, bono rwktharwi nainani muchungkha hwnkhe, bo jotono no koyo phainani bagwi khoksa puisa rang nangyawi bini oro rest house swnamjak tongo. Rest house o tongwi, nijini mokol baithang naiwi, nijini yak baithang khaiwi, swrwngwi, je tongwi mansak tongwi, swrwngwi, nijini unit bo khlaimani haino chengwi mannai, abo hai chubachu, abo hai phwrwngmung bo chini atar o nai tongnai chini joto Tiprasa rokno koinai, phaidi chwngbo chini sorkari chakri rokno simi asawi tonglaiyawi mohai samung rokno chwng twrwk twrwk yapri barlaino, chini atarno naiwi chwng swrwnglainai, kha bachalainai. Bwskangni salrogo chini Tiprasa rok chini je rang puisa aji thani o chwng abo swk khe kwrwi nukjagwi tongmani, oborokni yakni chwng yoklainai, tai chini ata songno a samung khlai thani o borok chwngno lama phunuknai, tai bwskang aguk thani chubanai. Oro mwthak lainai bwskangni salrogo chwng haino hai omo hai agriculture bai kwrwngjak chini resource person rokno tubuwi chwng norokni bwskango phainai, tai malai lai phinai, kok salainai, tai swrwngnai. Jotono no hambai, jotono no khulumbai. Khulumkha, hambai.